sibo andame di kotibion sai pasakon nuturo anamion damini o Jesus hasangapon ni debata dame madijoma las ni rohani debata majomaon muse. Nolo taparrohao sude na taida di parlangitan do di sadok portibion matsai gudang do naso tatusi jala naso hapikira kita lumobi sianaka naso taida dope diaka inganan nasi naso tarkobar honroha dohot pikirata di hinadengan ni salhut naok tinopani debata. Kalau tutu ainin nasi Musa do di buku na perjului. Dungi ditilik debata masude na tinopanai jadi nunga dengkam situ tutu. So nak so marahari buat dosa sulina suara na hurang. Menak hut merdame do nasida di nasa parsuran nasida si ganuparu. Soarong pakurangan nasara tu nasara dia kanang tertopai. Sude nama ratur hut masih buan hinaulina tahu palason roha do hasorangan ejolma. Alai boti doi hamu akka amang dohot inang. Nabohado ya parnya pata muai. Tugudang do kasusahan. Sahipe maragam. Rohani jolma marsi jagaan dalam makhlukologi diri nabe masa hosong torop nak paguturi songoni dohot bulu-bulu orang dohot bencana alam dang matsadi tapi nganula dohot usaha jot-jot dang menjadi geriada tahe dosa dohot agi duhon lam menjadi-jadi asa nugmat say godang do si taonon ni hita jolma di hasanya hasyanganon pay maman marujum di. Dosaido sibikasi ni hasusan. Alay si bolis pangagoido mangelahita jolma tu pangalaw siyon di hata ni debata. Gabi madabu tu dosa tu hamatea. Parakal na sumalin do si bolisi. Pangatsi na so hati dosan. Pargabus na sumurong siyan saluhut pargabus. Akal busuk do tibain manait di rohani jolma. Asa mangulu di hatana tunasa pangalaw siyon. Di paluado ibana songon na marenga basa. Terus tu jolma nauli lagu jala parhorong roha sortado ibana tu ganup jolma nauduk di hatana huhut didok dak tutu hamu mate alai gabedosot debatado hamu uboto naringgan dohot naroa dibaini songon nabongot dosai tu portibion marhite siyan sadahalak jala marhite dosai roha matean songoni sahat hamateani tu salhu jolma ala sudena sida mardosa nakpe manggosa-gosa si bolis di tanoon marhite ragam ni akka hasusan di tanoon pola torop akka na madele ala ni akka si taonon na marmachami alay dangduk tarlabat de batata mangalehon pangurupion na nakpe maliliku di rohani de bajolma
mantuk sudeti kido diatur jala dirajai debata. Di tanganna do hagogok ni nasa tiki. Sa itu Jehovah mapasahat par soryoni. Jadi ibana panguluhon ho. Datta gamon loasonna partigori humasusa rodi saleleng nilelengna. Say marhaposan tu Jehovah maho. Ulahon na dinggan. Ingaton matanoi. Jala radoti haburjuon. Jala halo mohon Jehovah. Jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham. Pasahak madalammu tu Jehovah. Jala haposi ibana asa ibana paturehon. Jadi paulopon nama hati goranmu. Songon hati uron dohot hapitoran mi. Songot tikos niare. Hehe maho. Masinondang maho. Ay debatado haluam. Panondangmu jala hamuliau ni Jehovah bicar di atasmu. Ay idama hagulapon do makukupi tanoon. Jala hagulapon akka bangso. Alay na bicar nema Jehovah di atasmu. Jala marsinondang hamuliau na di atasmu. Odo pangiripunan ni akapuda naktabigi. Habiari di bata jala raduti akatonana. Ay ido unok ni singoton ni ganuk jolma. Ay nasa parilaw ni jolma buano ni di bata do sugot tu paruhuman rodi saluhut nabuni nang nadinggan nang najahat.
Lukas 2 ayat 1-2. Dungi Roma ujui paretas yang Kaisar Agustus ikon suratan nasal jolma di gonggomanna. Pamilang pajolomai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Lukas 2 ayat 1-4. Jadi berhatma sasudi asa disurati ganit tugonani pinasana. Berhatma naing si Joseph nasian Galilea, sian Nazaret nakok tu luat Judea, tuhu tani si Daud, namargoar Bethlehem, ala siap tempara jala margani si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5-6. Pasrata diri narak dot si Maria orang nai naung gabe-gabean. Jadi di dina simina sida gok maari dot hanguluan. Lukas 2 ayat 7-1. Di tubuhon ma anak buah bajuna, di borhosma, di piakum ma tu bagasan panggagatan, ala suadong inganan na asing, di parmianan nasida. Jadi adong ma marborngin giladangna di singa, aka permahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat sia dohot ayat 10. Jadi didapatkan sada suruh-suruan manasida jala marsi nondang ma sanggap ni Tuhani kumaliang nasida gabe mabiar situtu ma alai didok suruh-surani matu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do huboan tu hamuna parsaulian ni sandok bangsoi. Lukas 2 10 sada dohot 12. Ai naung tubuh do dihamu sabornginon dihutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani on ma partinada dihamu poso-poso do dapotom muna napinorhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 dohot 14. Jala topu ma adong dongani suruh-suruani torop aka parangan parbano gijang. Dipuji nasida do debata madok hasangapon madi debata di gijang dame madi tanoon di aka jolma halamoani. Lukas 2 ayat 15-17. Jala dinalahoi angka suruh-suruani sia nasida dompak gijang masih pandohan ma angka parmahani beta mahida tu Bethlehem taida ma nama saon napi nabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop mana sida lao tu si gabe jupangsa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napiak di panggagatan ni. Asa dungi diida di bali tahun nasida ma buah-buah naung di hataon tu nasida taringot tu dakdanaki. Matius sada ayat 20 sada 1-27. Tumubuhon anak maibana Yesus do warna bayanomu ai peluon na do bangsona sian akka dosana si David masa pe sudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namandok ida hamuma gabi-gabian do namar bajui tubuan anak maibana jala bahenon do warna Immanuel lapatanna dongat tama debata. Matius 2 ayat sada dohot ayat 10 sada. Asadung tubuh Yesus di huta Bethlehem di luar Judea uju hina rajahon ni si Herodes Roma akapar hapistaran siap purba tu huta Yerusalem laos dibongoti mabagasi gabe di idama danahi dohot si Maria inanaing dumi manukap manasida marsoba tudak danahi dirukari ma arta nasida sere hamijun dohot akan naangur parsobau nasida tu ibana.
on sian jorgong ni portibion alane asa ikon martanda songon adian jala marsipatudu songon dalan karsirang maibana durus ma mudarnai
diida hajol mauni, diida buru-burui, diida aka soldadui. Itu kan? Bohi na labok malilungi, nahona pastap nahona tijuri, sotong taparbaga itu hanya karena kelemahan Allah. Tidak ada kelemahan Allah, tapi itu adalah hikmatnya. Sotong taparbaga itu kelemahan Tuhan. Ai songon si polisi pe dibotoi si polisi do ketika ibadah mengunjungi Tuhan Yesus, bereng matutoru, bereng masude di homa portibion ale dabu homa dirim. Boleh sunang judi Tuhan. Karena si bolis juga tahu molo di dabu ko dirim ai padirion di Tuhan taido marloksa loksa serabim aka suruh-suruan lo madugu dang boy humadabu. Iblis tahu bahwa itu adalah satu persoalan yang sangat-sangat tidak sulit bagi Tuhan. Iya kan? Iblis tahu, tapi manusia pura-pura nggak tahu. Nah, atong molo marsaringan ado nanang patuduh hononna ima ale manusia odo ternyata bisep ni depata laho pabotohon patadahon belgeni holong nai tuhita. Itu yang mau dia sebut, ya kan? Belgeni holong nai luar biasa holong nai alani di hamuna kainung aka opung molo di luas di batahi taka inuk gua kamu kunaung lansia molo di luas di batahu mangulu gajang umurmu gepek penggeng sahat saur rumah tua tugu-tugun nyana tugu-tugun di paopu sahat tumar nini dot namar non do nanang dohonon najisi asa dikon martat dai songon adian marsipatudu songot dalan ikon waricono muma paboto-boto honom muma pabuah-buah honom muma tu aka generasi molo tunggajang umurmu adong do penanaing igilon itu atas yako ima paboto honom muma habal gaon itu kan asa unang adong be generasi naso parduli. Dosa terbesar kita adalah ketidakpedulian. Itu bukan korupsi, bukan mencuri dan lain sebagainya, itu ada ekses. Ketidakpedulian, satu kata, tidak peduli, maka dilakukan semua. Itu dosa yang terbesar. Dan hikmat yang terbesar menghapus semua ketidakpedulian itu adalah satu kata juga. Amin. Kasih. Tong mertua mahita sekarang ini dibukakan ke kita ala boha saya berhadapan dengan horong aka pangajari panuturi asakan pangajari panuturi kita di aka generasi namanya nanai pabotota ima debata Yesus Kristus ido habisuhon ni debata. Di bagasan habisuhoni terbungkus makna yang paling dalam. Yesus adalah cinta kasih kita. Di bagasan holongi, di bagasan cinta Tuhan, mangulah kita. Di bagasan cinta Tuhan, tabina rumah tangga ta. Di bagasan cinta Tuhan Yesus, taulah akaulan segala hari atau mangulu madi bagasan Kristus ido napa tahu kita mancalo tu palangon wani Yesus do habis suhon ni Tuhan